Madi ka tumaray ket sumabay ka, tapnoy ti kasta, may kanta tinapinta sa laban, dagitag buybuya. Day taman tinalawag, inyebet ni magsayo sa rita, iti sangwanan ni Vargas, ken iti media. Ala, no day tati kayat mo, sungbat mo iti simmalayusay, buksidor na Meksikano. Sige, mayatak takarin mo, tamok, day talang tiamong may estilo, kantsaw na pay, iti champion tayo, Pilipino. Sana dita tinagpatinggaan kinarit dagiti dua, tay di bumaybayag mas bimarapay ti patanganda. Awan da pay iti talaga paglabanan da uneg iti luna pajabjab pakamti-kamterdan babaen kadagiti ibetdan asarsarita. Awan pay tinakalaban mo rey buksingero kas kanyak sa ni Mark mayaring man danog na nga uppercut. Ngem na irot ti depensa ni Vargas at daan pay daytoy tinapaspas counter attack akasmet lang iti sao insawang ni Mark. No iti boxing ring ket sana maliklikan nga damay pasuli iti naangay a press conference ni Ray ket kaslakayanan ni magsayo a maisuli. Babaen dayto iti napanang bully ni Pilipino boxer kano ket nakaroy ta ti napanagburwori ta daytoy ket nangalay ti ado trainer mang training kanya na ti permi. Saan anya kumamit ti pagdanagak iti bagik dakkel ti kumpiyansak. Tay ti daytoy laban siyak ti mangabak nakaisom ngayon sumbat ni Pilipino champ. Ti challenger saan latta nagpatingga ta daytoy inabinalaagan ti champion may panggep ti nain baga. Tay tinangato kano ti kumpiyansa na manabtuog tinapigsa. It's funny kung nalatta meten ni magsayo ngayon kagidang ti napanangibaga. Siguradwek tuno Sabado siyak ti agbaligi umunapan nakaabak mo maramanam iti daytoy arabii. Siyak ti agtalinaed record na tinadalos hirin na pay amaudi. Funny. Please subscribe to my YouTube channel Agyaman mga kadaniw.